Бурундан бери къарачай-малкъар миллетни къызлары кийиз бла джюнден этилген затланы усталарыча белгили болгъандыла. Къарачай-малкъар халкъны турмушунда оюулу кийиз кюйюзле бюгюн да орунлудула. Джылыу берген шартла къалмай, адамны джашагъан джерине бир тюрлю ариулукъ бередиле. Кийизден этилген затла халкъ адетледе да джюрюп, къызны бернесине да салыннганлы бери алай кёп заман кетмегенди. Джоппу-джоппу джыйылып тургъан кийизле юйдегини байлыгъын эмда аны ичинде джашагъан тиширыу адамланы ишни сюйюулерин кёргюзе эдиле. Тёлюден тёлюге кийиз усталыкъны тахсасы берилип тургъанды. Бир юйдегини тиширыу къаууму джыйылып эте эдиле кийиз затны, сабий къызчыкъланы да акъырын-акъырын юрете. Эм сынамлы тиширыу оюуну салгъаннга эмда къалай бояу бла бояргъа оноу эте эди кийизни. Этилгенлери къыйын болмагъанлары себепли, ала кийизлени кёп джюрютгендиле той адетде да, басдыргъан адетде да. Эм гитче кюйюз кийизлени ичинде намазлыкъды. Меккагъа айланнган джанын тёгерек этедиле аны. Джашагъан джерни джасагъанда уа юслерине сурат салыннган кийизлени джюрютюрге сюйгендиле. Джыйгъыч кийизле деп кеслерине да кийим, сауут джыйылып тургъан тапхаланы джапхандыла ала бла. Ашыгъыш, гузаба-гузаба атлагъан 21-чи ёмюр кёп ашхы адетни, билимни эсге салады. Бюгюн кюнде кийизден этилген тюрлю-тюрлю затланы эте билген, сёз ючюн, кюйюзлени, джамчыланы, уюкъланы, бёрклени, ишексиз, билирге керек тюлдю таулу къызлагъа. Алай болса да, миллетибизни адетине, маданиятына сый берип, ол усталыкъгъа теренден терен сингип баргъан адамла кёпден кёп болуп барадыла. Кюзну арт айыны 28-инде Нарсана шахарны кёрмюч юйюнде «Чексиз, замансыз чыгъармачылыкъ» деген Ёзденланы юйдегилерини кёрмючлери ётдю. Къарачай-Черкес Республиканы халкъ суратчысы Ёзденланы Амин эмда юй бийчеси Марина, джашлары Алхаз, Руслан, къызлары Аделия бары да бу джумушну тутуп, джангы чыгъармаларын кёрмючде ачыкъ этдиле. Къарачай джырла юретирем, табигъатха аны джырлатырча. Коллектив нашего выставочного зала постоянно работает над совершенствованием форм экспозиционно-выставочной деятельности. Это выставки-дуэты, это выставки-трио, это фотоквартеты. И вот сегодня мы открываем семейную выставку, выставку семейного творчества семьи Узденовых. Кёрмючге келген къонакъла уллу багъа бердиле Ёзденланы юйдегилерини чыгъармаларына. Нарсана шахарны думасыны депутаты Гордеев Иван Сергеевич ашхы алгъышла бла сёлешди. По поручению Волошиной Любы Николаевны. Вот, очень лестно и радостно то, что полный зал. Вот, в преддверии, наверное, нашего праздника народного единства, это особенно хотелось бы подчеркнуть, то, что ремесло и то, чем вы занимаетесь, и тем более передавая из поколения в поколение, это большое дело вы делаете. Хотелось бы вам пожелать долгого здоровья, вам хотелось бы пожелать успехов творческих. Радуйте нас своими, как говорится, работами. Основную часть выставки представляют войлочные изделия, авторами которых является вся семья Узденовых в полном составе. Я очень рад, что я сегодня присутствую на открытии вот этой очень уникальной выставки. Уникальность данной выставки заключается в том, что это семейная выставка. Это редко кто осмелится привлечь всю семью, заняться вот одним делом, прививать своим детям любовь к той деятельности, которым занимается сам глава семьи. Мы здесь видим и детские работы, и работы супруги Амина. Амина я довольно давно знаю. Я хотел бы начать с его человеческих, личностных качеств. Это глубоко порядочный человек. Это человек, который всегда чувствует перед собой собеседника. Он всегда открыт, всегда готов помочь, всегда будет подставлять своё плечо. Дорогие товарищи, гости, родные, Амин рос на глазах мальчишкой, учеником, студентом, а потом он пошёл по таланту. талантливый. Талант начал, у неё дар какой-то народный, можно сказать так. Он талантливый, энергичный, семьянин хороший. Вы, наверное, кисловодчане, уже его давно знаете здесь хорошо. А мы ещё лучше знаем. Ёзденланы Хаджи Исхакъны джашы Амин 1973 джыл Гитче Къарачай районда Красный Курган элде туугъанды. Къарачай-Черкес кърал университетни суратлаучу усталыкъ бёлюмюн бошагъанды. 2003 джылдан башлап Россияда да эмда халкъла арасында тюрлю-тюрлю кёрмючлеге къошулуп, усталыгъын белгили этип турады. Кесим кюрешип башлагъаным 2003 джылда. Юйде сабийле, мен мастерскойгъа барсам, биргеме келе, мен да, биз да этейик деп, сора интереслери болгъанда, ой, давайте набросок этигиз, а потом кийиз этербиз, джюнню аман этерге джарамайды деп. Алай эте, бу неме, 2013 джылда келинигиз да, ол да келеди. Значит, былтыр немеде кесими ишлерими кёргюзюрге уллу художникле келелле да мастерскойгъа, сора мюйюшде работала, мен кесимикилени кёргюземе, мюйюшдегиле уа не затла ала дейди. За это жена сделала, дейме, орус художникле. А ну покажи, дейле. Ала кёргюземе. О, да она же лучше тебя делает. Да ты что, да она в Союзе, дейди, нет, дейле. Кёргюзе, Осетияда выставкагъа кёргюздюле, андан Москвада выставкагъа, сора Союзгъа кирди ол да. Вот. А сабийле, ма, значит, Карачаево-Черкесияда не зат фестиваль болса, мында праздникле болсала, работалары бла или кеслери да биргелерине барып, кёрюнюшге чыгъалла. Мастер-класс кёргюзгенлери да болады. Ма мында День независимости да быйыл сабийле бир 50 орус сабийни джюн кийиз этерге юретген болургъа, ючюсю ала да келип, очередьге тюшюп. Кесигиз юйреннгенсиз? Эм биринчи атам келип, атама сорама, мен кёргенем къалай болгъанын, бек аламат билеме, дейди да. Анамызны немеге, джюнчюклерин, джуулуп тургъан джюнчюклерин немеге, тёшеклеге эт, дейди да, сора аланы этип, артдан немелеге, эллеге, Малкъаргъа бир эки-юч-тёрт кере баргъанма, андан немеге, Тебердиге, Хурзукга, эллеге айланып, немеге, къартла бла, къарт бабушкала бла ушакъ этип, неме этип, то видеогъа ала, то немеге, микрофоннга джаздыра, алай этип, то айланнганбыз. И ма алайда неме, гокка салгъан ваза этип турама кийизден. Былай алып къарагъаннга, ну, не зат десе, шиндик десерчады. Иги кюрешгеннге шиндик десерчады. Къайдам, орундукъгъа джаяргъа джабыу да этерчады. Къайдам, кёп зат, къайдам. Кюрешип гезлеймисиз? Юйюкъ да, заманнга кёре, немебизге кёре, джетелгенине кёре бир затны къоймайын этерча, бир затны этип бошагъан сора алай кёчерча. Сау болугъуз, ишигизде къууанабыз. Сау болугъуз. Кёп махтаулу адам чыкъгъан Ёзденланы тукъумларыны кенгешини тамадасы Ёзденланы Шарафутдин Аминни уллу бириккен, ишлеген, халкъ адетлени сыйларын мийик кёрген юйдегиде ёсгенин айтды. Сурат салгъанда иги, къалгъан затха усталыкъда иги, къарт къалгъанда, алай болса да миллетни бетин чыгъарырыкъ суратлаучду бу кийиз этген. Бурундан аналарыбыз, къарт аналарыбыз, аланы аналары бу затла кюрешип тургъанла. Мен сабий болуп Азиядан кёчюп келгенликде, кюндюз бир кюн анам бла бирге саман эте эдик, мен да экинчи классда окъуй эдим. Андан сора хоншу тийре, келин, эгеч, тийре джыйылып, бирге барысы уллу юйдегиле, алты, джети, сегиз, 10 сабий орамда, ма ол анала келип, бирге ишлеп, джети-сегиз тиширыу ишлеген болур эди бирге. Сора бир-экиси солугъан сагъатда инарла джырлай, накъырда джырла джырлай, кюлкю хапарла айта, иш этип, къошуп да айтып, ол арыгъан адамланы уйкъугъа кёл салырча, ма алай джылы ишлей элле. Сора дагъыда бир башха, ол иш, мени сартым, адамланы, хоншу тийрени былай татлы джашатхан ишлени бири, хаман бирге джыйылып, бирге туздам ашап, маммат аш деп, маммат аш этип, къайдам, Дагъыда башха, эртден сайын, ол сагъатда сют тартхан машинала да болгъан юйдегиде да джокъ эди. Сора анга да джыйыла келип, ма анда да къышлакъ этерге заман джетсе, болгъан тийреден джыйып ала эдиле эди да. Ма бу къыздан иги билген аны билмейди, киши да билмейди. Къралда да, миллетибизде да айранны, сютню, акъны дейбиз да Къарачайда, акъны ма эгечибизча билген джокъду киши да Къарачайда. Алайды да, ол былай эсимде, ма тюненеча, бюгюнча эсимде къалып кетген затды. Но андан тышында, ма эгечим да айтды, хапарын, кийизни магъанасын, дагъыда аз айтылгъан зат барды. Бурун мекям ишленнген сагъатда джерни тюбюнден, тау джерде, особенно, геопатогенное излучение деп болады. Ол адамны саулугъуна бек аман затды. Аллай джерледе мекямла ишлегенбиз биз бурун. Сора саз топуракъ тыяды. Аны юсюне аны салсанг, джылыуу да бар. И 30 этажлы железобетонный мекямны ётюп кетген излучение кийизде тохтап къалады. Аллай затны мен, ма, китап джазабыз деп, аны бла кюреше кете, биз да анда тапдыкъ. Наука доказать этген зат, алимле айта билген зат. Аны бла ол да бир заты, кийизни магъаналы заты. Ол затны башха миллетле билселе, ма бу кийиз этген иш, кийизле бек кёпле излерикле. Немеци да излерикди, итальянеци да излерикди, орусу да излерикди, эрмени да излерикди, чууту да излерикди, къайсы миллет да излерикди. Потому что бу саулукъ багъалыды адамгъа. Кёресиз да, рак деп къалай бир адам ауруйду. А биз билмейбиз да аны, может быть, ол кийизде болгъан сагъатда аны бла аурумай тургъан эсек да билмейбиз аны. Саулукъгъа керекли, тамбласында, Аллах айтса, хар юйдегини бюджетине джарагъан зат болуп чыгъар деп акъылыма алай келеди. Бек къууандыкъ. Ёзденлени юйдегилерин мен бек сабийликлеринден бери таныйма. Бек ишленнген, бек кючлю ишлеучю, кеси къыйынлары бла джашагъан. Именно кеслерича ата-ана да былагъа именно ишге, миллетини немесине сюймеклик сингдирип, бек ишленнген юйдеги ёсдюргендиле экиси да. Аталары агъач усталыгъы да бар, бек кючлю строитель киши эди. Аналары былай бек халал, арбазына кирген адамны хант ашатмай чыгъаргъан деп билмейме, аллай бир да неме тюшюрюп. Сора былай любой кётюрюлюп сёзю, былай джукълатыр джанындан, аллай ишленнген адам. Мен ма къайынлагъа джанымы неме этип тебиреген заманда кёп адам халиге да, къайын бла кесин джюрютген халиге да ол тюзетген деп акъылым алайды, настолько билими да, болуму да, ишленмеклиги да болгъан аллай тиширыу эди аналары. Сабийле да билим да алгъанла, окъуу да алгъанла. Энди мен аллы бла бу неме бла, художественный неме бла башлагъан эди. Карт сурат бла. Амма бусагъатда бу кийизни этгенине бла бек разыбыз барыбыз да. Кийиз этген Къарачайда бек уллу джумушланы бирине саналгъанды. Кийиз джетмейин къарачайлыланы, особенно бу мал, джер бла кюрешген адамланы сууукъдан да, неден да сакълагъан кийиз кийим болгъанды. Билесиз, эр кишилени джамчылары, самый ауур джумуш эр кишилени джамчылары болгъанды. Этерге бек къыйын болгъанды аны. Къайдам, немелери, бёрклери, кийиз бёрклери, къайдам, не затлары да ма ол кийиз бла. Юйлерине джерге джайгъан кийизлери да, къабыргъаларына салгъан кийизлери да, бары да ма ол кийиз немеден этилгенди, джюнден. Ну, исторически так действительно сложилось, что джюрютген малларыны, кютген къойларыны джюнюн, сютюн, ашлары, суулары да, тутхан немелери да ол болуп джашагъандыла. Кийиз этген бек ауур иш болгъанды. Мен где-то подросток заманымдан последний кийиз этгенде участвовать этгенме. Къарт анам кийиз эте биле эди. Но кийиз этер ючюн тийреде бир сегиз-тогъуз тиширыу джыйыла эди. Кийиз этгенде ол бир усталыгъы болгъан адам тюп немесин расстилать этип, аны юсюне ол оюу саллыгъын расстилать этип, джюнню да алай подбирать эте билгендиле, именно исси суудан, джылы суудан бир-бирине кирирча. Аны этгенден сора уже исси сууну ма былай себип, былай бир в ряд беш тиширыу олтуруп, но ол кийизни уллулугъуна кёре болгъан болур деп турама. Немени, кийизни неме бла, былай чырмап, ма бу билеклери бла уруп катать эте эди. Одновременно былай буруп, уруп, буруп, уруп, ма ол кийизни ма былай скатывать этип, аягъына бери чыгъып, дагъыда бери ызына келтирип, исси суу бюркюп, дагъыда ма алай буруп, катать этип, ну, а таракъла бла уа джюн стелить этгинчи хазыр этгенди аны, джюн стелить этгинчи хазыр этгенди. Ол заманда бусагъатдача неме джокъ, всё было вручную, джюн таракъла, немеге, къол бла этилген, даже бусагъатда къол чёскалача да болмагъанды. Я помню, наверное, нужно такой образец найти и ему поставить здесь. На такой ножке, вот такая ножечка, вот, ма былай стоечка была. Здесь были вбиты цыганские иголочки такие. И вот анга джюнню ма былай тарап чыгъара эдиле. Энди творчествосунда он как художник, во-первых, и схватывает все моменты цветовые, во-первых, все моменты именно народных промыслов. Бурун Къарачайны орнаменти да, къайдам, немеси да, этилген усталыгъы да, неси да бек, бек аламат, бек адам, миллетибиз къууанырча, всё-таки миллетибизни аты айтылырча барыбыз да болса сюебиз. Но это очень редкий промысел, очень редкий. И барыбыз да къууанабыз. Аллах мындан ары да бек джарыкъ этсин. Аллах къууандырсын. Ёзденланы Амин кийиз ийилгенни адети бла тарихин терен тинтип кюрешеди. Хар бир этилген кийиз халкъны адетин ачыкълагъан кесича энчи чыгъармады. Алгъын заманлада джангыз акъ бла къара джюн бла этилгенди. Алай а 2008-чи джылдан башлап фабрикада этилген бояуланы къошуп башлагъандыла. Ол заманладан бери кийизлени оюу салыулары, кеси тюрлюлюклери, энчиликлери андан да бай болдула. Ма бу хюрмючню бек да магъанасы аны бла кётюрюлюнеди. Бу къуру Амин кесини ишлерин салмайын, саулай юйдегисин, юй бийчесин, сабийлерин, бир сабийин да къоймай, барын да бу джумушха буруп, аланы бош тутмайын, бу затны сюйдюрюп, бу зат бизни аталарыбыздан, бабаларыбыздан келгенди деп, аны да алагъа да ангылатхандай этип, ма бу кийизле бизни алгъаракъ заманлада хар юйде да, бюгюн биз айтханча, бир айтабыз, хар юйню утвари дейле, къайдам, хар бир юйню мюлкю дейле, мюлкню бир кесеги болгъан этгенди. Ол адамланы джылытып тургъанды, ол адамланы сууукъдан сакълагъандан сора да, къайдам, джюн затла адамланы аурууларын да алгъан этгендиле. Бизни миллетибизни бир да уллу тарихи, сёзден, кесинде къарачай къойла бардыла. А бу кийиз чотлагъа, затха аны джюнюнден бек келишген джокъду. Ала бир-бирин тутханы, кийиз болсун, джамчы болсун, кийиз бёрк болсун, аллай затла ма бу къарачай къойну джюнюнден артыкъ да иги боладыла. Ол затланы, ол малларын тутуп, ол джюнлерин зыраф этмейин, ол адамны усталыгъын, ол устала бир-бирлерине джыйылынып, тийреле, бу тынч джумуш болмагъанды. Муну джыйылынып, бирге джырлай, ойнай, джаш адамланы да бирине таракъ таратдырып, бирине, къайдам, джюн титдирип, къайдам, аллай затла бла бу джашауларыны бир кесеги болгъан. А бусагъатчыкъда биз энди аллай болумда джашамайбыз да, бу унутулуна баргъан затды. Артыкъ да бек ма бу кёчгюнчюлюк бир да уллу зырафлыкъ салгъанды. Кёп затлары къалгъан, быллай затланы ары элтгенлеринде да, анда джаратханла да, къайдам, бири бир кесек ашарыкъчыкъгъа, бири бир кесек мюрзеучюкге затларын берип, ма бу байлыкъларын тас этип баргъан этедиле. Бюгюнлюкде А менча адамларыбыз кёбюрек болса, бу затла унутуллукъ тюлдюле. Бусагъатчыкъда ол эски къарачай оюуланы, затны салгъанларындан сора да, бу кесича бюгюнлюкге жарашхан, къайдам, бояуланы алып, бюгюннге келишген суратчыкъланы этдиртип, ол сабийлерине да этдиртип, кеси да кесин къалай джюрютюрюкдю, джюн аны бла кюрешген заманда, аны ийлеген заманларында къалай болунурукъду, арт, эм ахыры неге келликбиз деп, аны сагъышын этмей нетмейдиле. Алай болгъанлыкъгъа, бу къыйын, къыйын джумушланы бириди. Бунда, къайдам, табигъатны кесини бояуларын кёбюсюне, къайдам, джер ичиргендиле, къайдам, неме этгендиле, эмен ичиргендиле, аллай бояула бла да, кесини бояуларын да къуйгъандыла, акъ, къара кёбюсюне. Ала кийиз зат деп да, ну, тюрлю-тюрлюлери кёп болгъан. Энди ма аланы затны билип, кёрюп, аланы бюгюнлюкге келишдирип, ма бу затланы этип, миллетни аллына чыгъып, уллу магъана да тапханынга мен уллу бюсюреу этеме. Аминни мен бек эртдеден таныйма. Амин бизни университетибизге окъургъа келгенинде, ол келген кюнюнден таныгъан этеме. Студент болуп да бек былай бетинде джылыуу болгъан, адамлагъа, къайдам, былай кесини керти адам болгъанын билдирип, сёзден анга адам ышаныр адам деп, кесин къалайда да алай тутхан. Ма бюгюн да бу, сёзден, миллетибизни да бетин да чыгъарады, башха миллетлени да бизге ариу бет бла къаратдырады. Бу затлагъа, сёзден, магъанасы бир да уллуду. Андан сора, сёзден, былайда мен ол биягъында да бир айтдым. Былайгъа келселе, тюрлю-тюрлю адамла келелле. Былайда школда, ну, окъуучулары келликдиле, къайдам, сабийлерин джыйып келип кёргюзтселе, ма бу сизнича сабийчикле этгенле ма бу немелени, кийизлени деселе, ала аланы кёрюп, биз кийизни этелмей эсек, анга кёре бир башха затны этсек, бизни да атыбыз айтылыныр деп, къайдам, ол затха, ариулукъгъа, ариулукъну ангыларгъа муну уллуду магъанасы. Аны себепли мен барына да, ма юйдегисине уллу саулукъ да теджейме. Мындан ары да бет джарыкълы болсунла, кёп джылланы бизни да къууандырып, кеслери да къууанып, ма бу джумушну тохтатып къоймайын барыргъа насыпны Аллах берсин. К сожалению, в силу различных обстоятельств мне ещё не доводилось бывать на выставке моего дяди Амина. Я сейчас понимаю, как много я теряла. Выставка просто потрясающая. Представлены настоящие предметы искусства. Я чувствую, что обогащаюсь духовно. Я хочу пожелать моему дяде и его семье дальнейших успехов в творческой стезе. Пусть они будут счастливые, удачливые. Я горжусь, что Амин мой дядя. Я так рада, что меня сюда пригласили. Понимаете, вот такое тепло исходит и от изделий, и от семьи. Семья ещё тоже какая вот добрая какая-то, вот прямо вот хочется их всех обнять и расцеловать. И изделия такие, во-первых, красивые. Это такая работа трудоёмкая, кропотливая. Большое им спасибо за этот труд, за всё. Я бы, говорю, хотела бы даже, чтоб у меня и на потолке, и на полу были такие изделия, и сама бы я вся обернулась. Это же здоровье, это же красота. В общем, я очень рада, и большое всем спасибо. А скажите, пожалуйста, как учитель, о значении народного творчества для подрастающего поколения. Это же самое главное, это же такое прославление народа этого. Вы понимаете, все вот мы бы и не знали бы, да, а мы ж теперь так много узнали. Это очень большое значение. Молодцы, что этим занимаются они, молодцы. Народное творчество — это неоценимо. Большое спасибо всем. Спасибо вам тоже. Я очень рада, что попала на эту выставку. Очень приятно. И мне ещё вдвойне приятно, что моя дочь. Но она вот недавно мне звонила, говорит: «Я опять снова валянием занимаюсь». Ну, и сын ей, и муж помогает. Я, конечно, благодарю всех, кто вот пришёл, поздравил администрацию нашего города, вот этот прекрасный зал. учителя мои, которые меня учили, значит, долгие годы, родственники, друзья, всех большое спасибо. Знаете, вот каждая выставка, а после каждой выставки открывается какой-то взор, какое-то окно, и ты по новой смотришь на всё вот это происходящее в душе. Вот в Ставрополе в 2014 году, вот, примерно в таком же составе делали выставку. Один тот близкий мой художник, значит, подошёл и говорит: «Амин, — говорит, — тут всё замечательно, всё хорошо, — говорит. Только вот размеры ковров надо поменять бы», — говорит. Хабичев, народный художник Карачаево-Черкесии, Магомед. И вот после этой выставки мы вот совместные ковры, вот эти большие, как говорили тут, втроём, четвером даже вместе задумывали, делали. Вот после этой выставки вот большие ковры уже 2 на 2, в общем. Я думаю, после этой выставки что-то опять назреет, и можно сказать так, что в каждом из вас, в сказанном и слове, и в каждом взгляде будет толчок опять творить новое и хорошее. Спасибо всем. Я считаю, будет правильным, чтобы все члены семьи Узденовых сказали хотя бы по одному слову. Марина, пожалуйста. Спасибо вам огромное, большое спасибо. Я очень нервничаю, не могу даже ничего не говорить. Это, да. Мне очень приятно работать именно творчество, со стороны творчества. Мне вот именно, когда мы делаем ковры, душа этот радуется, успокаиваешься. Спасибо вам большое за то, что вы пришли, нас обрадовали все, всем гостям. Спасибо большое. Спасибо большое. Пожалуйста. Мне очень нравится заниматься валянием. Это очень, ну, как бы это сказать, приятно. И делать это надо 3-4 дня. Ну, ты уже будешь мастером скоро, уже подспорье будет. Ты, наверное, у нас будешь заслуженным художником Российской Федерации, правильно? Так, пожалуйста. Всем привет. Здравствуйте. Вот, я не могу сказать то, что делать ковры — это легко. Вот большой ковёр — это 4-5 человек делают где-то неделю. А один человек, как мой папа, делает это за 3-4 дня. Я лично делаю вот малая часть ковров, это мои, с моим братом, с моей сестрой. И я бы не сказала бы то, что их делать настолько легко и настолько трудно. Ну, когда ты трогаешь ковёр, успокаивает. Молодец, молодец, красноречивый какой. Это будет дважды художник заслуженный, правильно? А теперь слово самой маленькой участнице нашей выставки Аделечке. Пожалуйста, моя куколка. Я очень рада здесь всех видеть, и мне очень нравятся эти ковры. Они очень тёплые, и даже подушки были бы тёплые. Так, приветствие, ваши аплодисменты. Все станут уже настоящими друзьями. Вы красивая семья, сильная семья, потому что вы не только, у вас теплота на сегодняшний момент ваших отношений, но вы очень чтите то, что было далеко, было вместе с вашими предками. И коллектив выставочного зала планирует, то, что мы сейчас вам подарим, будет висеть в вашем музее, и частичка нашего тепла, точно так же, как частичка тепла этих ковров сегодня, я думаю, все чувствуют, прям как тепло в выставочном зале, будет всё время напоминать о нашем коллективе. Давайте я прочту. Да. Всем. Войлок греет, войлок лечит, войлок красив, войлок практичен, войлок — это жизнь. Это ваш девиз. Пусть это будет девизом семьи Узденовых. Уважаемый Амин, я как представитель Кисловодского отделения Союза художников хотел поздравить вас и вашу семью с этой замечательной выставкой и зачитать письмо от секретариата Союза художников России, которое мы получили в Союзе сегодня. Уважаемый Амин Хаджи Исакович, секретариат Союза художников России поздравляет вас и всех художников вашей семьи с открытием выставки «Творчество без времени и границ». Вы с любовью и вниманием возрождаете древнее искусство войлока, даёте ему новую яркую жизнь в современном мире, дарите радость общения с большой культурной традицией. Желаем всем крепкого здоровья, благополучия, вдохновения и долгих лет счастливого творчества. Ковальчук, Боровской, Греков, Корзина, Некрасова. Спасибо большое. Къарачай-Черкес Республиканы махтаулу артисти Качиланы Руслан да ариу джырлары бла ётген чурумну джасады. Олтургъан къонакъла харс уруп, къууанып, бек ашхы ингир ашырдыла. Кёп ариу сёз айтылды, кёп ариу чыгъарма кёрмючде кёргюзюлдю. Саулай юйдегисин быллай ашхы джумушха къошхан Ёзденланы Аминнге келген адамла уллу бюсюреу этдиле. Къарачай-малкъар миллетибизни деу ашхы адетлерин, усталыкъларын терен билген, терен тинтген усталарыбызгъа кёп джюрек талпыу, кёп къарыу, кёп джетишимле теджейбиз халкъыбызны маданиятын сакълау джолда. Сау къалыгъыз, эсен тюбешейик быллай бериулерибизде. Кёкде учхан кемени къанатына Къарачай байракъ тагъар эм, Къарачай байракъ тагъар эм, саулай дунияны кёрюрча. Кёкде джаннган айны юсюне Нарт Къарачай деп джазар эм, Алан Къарачай деп джазар эм, саулай дунияны окъурча. Кёкде учхан элчиннге къарачай джырла юретир эм, къарачай джырла юретир эм, табигъатха аны джырлатырча. Кюнню алтын таякълары бла тау юсюнде тамгъа салыр эм, къарачай тамгъа салыр эм, къарт да, джаш да аны танырча. Миллетиме сюймеклигимден кёкге джетген къала ишлер эм, кёкге джетген къала ишлер эм, къалай сюйгеними ангылатырча. Къобуз тамам сёлешгинчи, кёлюм бла къобуз согъар эм, къарачай къобуз согъар эм, джарыкъ тойда аны тепсетирча. Кёкде джарыкъ джулдуз сайлап, анга Къарачай ат атар эм, анга Къарачай ат атар эм, барысы да аны сыйларча. Минги тауну тёпелерине къарачай байракъ тагъар эм, къарачай байракъ тагъар эм, тау джеллеге аны къаратырча. Кёкде учхан элчиннге къарачай джырла юретир эм, къарачай джырла юретир эм, табигъатха аны джырлатырча.